Kushi. Fanny! Herrschaftszeiten, wo is er denn wieder, der Malefizkataster? Ja, da is er ja. Was ist denn, Vater? Also, Fanny, pass auf. Der Herr Pfarrer Heitzinger hat mer sagen lassen, er tät heit um 4 Uhr mit dem Lehrer Furtner und mit ein paar andere Ausschussmitglieder zu uns kommen. Richtst ein bissel Brotzeit her. Ist recht, Vater. Aber sag, was will denn der Pfarrer bei dir? Das weiß ich nicht. Hat jetzt irgendwas Wichtiges mit uns zu besprechen, ne? Ist er vielleicht wieder mal dahinter gekommen, dass bei seiner jungen Haushälterin einer das Fenster probiert hat? Das geht ihm ja besonders gegen den Strich. Du, geh, red nicht so despektierlich daher. Der Herr Pfarrer hat ganz recht. Mit der Moral ist's nicht weit her in unserm Dorf. Mei, wenn ich da an früher denk. Aber Vater, glaubst, dass vor 20 Jahren anders gewesen ist wie heit? Vor 20 Jahren? Wieso denn grad vor 20 Jahren? Ich mein halt so. Verliebte Leit, die hat's doch immer gegeben. Geh, red nicht so gescheit daher. Ich bin der Bürgermeister. Ich muss für Zucht und Ordnung sorgen. Geh weg, weg. Was ist denn, fangst Fliegen? Übrigens, wo ist denn Mutter? Ah, die ist geschwind zur Kramerin über, um ein Salatöl, weißt? Zur Kramerin. Ja, da wird's vor 2 Stunden nicht wieder zurück sein. Du, soll ich ihr was ausrichten? Ja, sag ihr, ich bin zum Steinbicheln hinüber. Der Geometer ist da, die Grenzsteine werden nachgemessen. Ist recht, Vater. Und das lass dir sagen, Fanny. Die Moral ist das Fundament des Staates, an dem man nicht rütteln darf. Nie! Heit hat er's wieder mit der Moral, der Vater. Das ist sein Hobby, weißt? Servus, Fanny. Grüß dich, Martin. Kommst du schon zur Ausschusssitzung? Ausschusssitzung? Ah, richtig, das hätt ich beinah vergessen. Wo haben Sie denn wieder Ihre Gedanken, Herr Lehrer? Bei einer gewissen Hilga Moser, Fanny. Ja, ja, wer's glaubt, wird selig. Du, gehst mit in Niederacher Forst? Was? Ja, zum Schwammerl suchen. Jetzt, vor der Ausschusssitzung? Bis dahin ist noch lang Zeit. Bist allein daheim? Ja, im Moment schon. Ja, dann bin ich so frei. Na, also, na, so was Frechs. Mei, du, wenn die jetzt wer gesehen hat. Auf der Straße ist kein Mensch. Und da herin bloß du und ich. Das ist die schönste Gelegenheit. Zu was denn? Zu einem Dutzend Bussel. Mei, du, sehen darf uns ja niemand. Sonst ist gleich wieder die Moral von Scheibling in Gefahr. Na, dann weg vom Fenster. Die Ofenbank ist ein idealer Winkel. Was? Ein Schmuswinkel. Mahlzeit! Ui. Scheint wohl gespeist zu haben. Verzeihung. Das ist nicht schlecht, das muss ich sagen. Der Herr Lehrer Furtner und meine Fanny busseln sich ab am helllichten Tag. Ja, mei, Herr Bürgermeister, wir zwei haben uns gern. Jawohl, und zwar in Ehren. In Ehren. Ja, was bilden Sie sich denn eigentlich ein, Herr Lehrer? Ha? Tja, die Hilga Moser, Fanny, das wär ein gefundenes Fressen für Sie, gell? Aber da wird Ihnen ein Schnabel sauber bleiben, Sie, Sie Schwammerlprofessor! Herr Bürgermeister, Ihre Worte sind dermaßen appetitanregend, dass ich meine Absicht, im Niederacher Forst nach Steinpilzen zu suchen, unmöglich länger hinausschieben kann. Entschuldigen Sie mich, bitte schön. Martin, bleib. Herren! Ja, vielleicht darf ich Sie heute Abend zu einer schmackhaften Suppen, Schwammerlsuppen sogar mit Knödel einladen. Bei mir kocht der Chef. Servus, Fannerl. So was Freches. Geh, Vater. Ja, bist, den Lehrer schlagst du aus dem Kopf. Da draus wird nie und nimmer was. Na, wie eine alte Jungfer. Du, das glaub ich nicht. Ich bleib bei Martin. Und volljährig bin ich doch auch, oder? Mann, ich find's, jetzt hast du's aber genau beieinander, gell? Auf den Lehrer spinnt's. Ausgerechnet auf den, dem alles z'Fleiß tut. Und Schwammerl brocken muss er gehen im Niederacher Forst, wo's doch verboten ist. Und den zeig ich an, der muss einen Verweis kriegen, der muss versetzt werden, der muss strafversetzt werden, am besten nach Afrika. Was schreist denn so? Weißt, wen ich grad erwischt hab? Na? Unser Fanny und den Herrn Lehrer Furtner. Da hinten sind sie gehockt auf der Ofenbank und haben sich abbusselt. Ja, was fehlt denn dem Marlein? Mit dem windigen Lehrer? Das gang uns grad noch ab. Ich sag ja, grad der, der nicht einmal ein Verbot respektiert. Was hat er denn schon wieder gemacht? Also, ich hab doch am Eingang zum Niederacher Forst, der dem Grafen Thüring gehört, ein Taferl aufstellen lassen mit der Inschrift: In diesem Forst ist das Beerensammeln und das Sammeln von Pilzen strengstens verboten. Warum? Ja, weil der Herr Graf net haben will, dass in seinem Wald Wildschoi gemacht wird, net? Ja und? Was hat denn da der Lehrer damit zu tun? Vorgestern sagt er zu den Kindern in der Schul, sie bräuchten sich um das Verbot nicht kümmern. Der Wald und alles, was drin wächst, wär nicht bloß für den Herrn Grafen, sondern für alle Leut da. Ah, das ist ja ein Revoluzzer. Und der will unsere Tochter heiraten? Ja, da wird ihm der Schnabel sauber bleiben. Ja, da müssen wir für einen anderen sorgen. Ja, aber woher so geschwind einen nimmer? Lass mich nur machen. Ja, schau, dass du einen anderen findest, dass Ruh wird mit dem Malefizdirndl. Die muss jetzt unter die Hauben. Na, ist das ein Kreuz. Grüß Gott, Bürgermeister. Ah, du bist es, Pfeilerin. Ja, grüß dich. Ja, grüß dich. Was schaust denn so? Hat's was gegeben? Weil's wahr is, bandelt unser Fanny mit dem Lehrer an. Aber ich mach denen schon einen Strich durch die Rechnung. Was hast denn vor mit dem Madel? Heiraten muss. Ja, das hilft gegen's rebellische Blut. Du, da setz dich mal her. Du hast mir doch grad neulich gesagt, du wissetst einen reichen Hochzeiter. Stimmt. Aber zuerst möcht ich halt wissen, was ich krieg. Ja, was verlangst denn? Der, den wo ich mein, der ist schwer reich. Jetzt kriegt er mal fürs Erste 200.000 Mark bar. Später, wenn seine Mutter stirbt, erbt er das Doppelte. So, so, das lässt sich hören. Also, dann mein ich, wenn du mir 2000 Mark gibst. 2000? Ja. Na, von mir aus. Abgemacht, kannst die Geschicht gleich einfädeln. Ist schon eingefädelt. Ich hab mit ihm und seiner Mutter schon geredet. Du bist gut. Ich hab dir doch das letzte Mal noch gar keinen Auftrag gegeben. Aber mit den Augen hast mir zublinzelt und da kenn ich mich schon aus. Ja, und? Was ist nachher das für ein Hochzeiter? Der Babette Schwelble ihr Sohn. Sie haben im Schwäbischen drüben in Lauterbach eine Großkäserei. Die größte auf 10 Stunden im Umkreis. Was du nicht sagst. Ja, jeden Tag kann der Hochzeiter angereist kommen. Er hat mir's versprochen, er kommt gleich und schaut sich Sach und 's Madel an. Prima, Pfeilerin. Na, gehst jetzt mit mir in die Küche, dass ich dir einen Kaffee geb, den hast du verdient. Und die 2000 Mark dazu. Ja, die kriegst bei der Verlobung. Bitte schön, kommen Sie nur rein, Herr Doktor. Ja, es fehlt Ihnen doch hoffentlich nichts, lieber Jägermoser. Na, na, Gott sei Dank. Aber ich brauch Sie deswegen doch, Herr Doktor. So? Hör zu, was denn? Ja, nu, jetzt setzen Sie sich zuerst einmal gemütlich hin. Nachher trinken wir ein Schnapserl miteinander. So, Dali. Jetzt. Also, Prost, Herr Doktor. Prost, Herr Jägermoser. Also das, was ich Ihnen zum Sagen hätt, ist so quasi eine Lebensbeichte. Ich bin aber kein Beichtvater, lieber Jägermoser. Ja, das macht nix. Ein guter Doktor kuriert einen jeden Schmerz. So. Ja. Ja, also, wo fehlt's denn dann? Also jetzt passen Sie auf. Vor rund 20 Jahren ist da bei uns in Scheibling beim Deininger eine Magd im Dienst gestanden. Wimmer Theres hat sie sich geschrieben. Sie ist aus dem Schwäbischen gekommen. Im Ort hat man sie halt allgemein die Schwarze Redi geheißen. Schwarze Resi? Ja, sie war ein resches Frauenzimmer, direkt zum Anbeißen. Ach ja, richtig, jetzt erinnere ich mich freilich. Ja, die Männer waren alle ganz narrisch damals auf die. Ja, nu, ich bin halt damals auch noch ein bissel jünger gewesen wie heut. Na ja, um ganze 20 Jahre. Ja, eben, wie man so sagt, im besten Alter, voller Saft und Kraft. Das glaub ich. Ja, freilich. Kurz und gut, wir haben Gefallen aneinander gefunden und nachher ist das Unglück geschehen. Ah, da liegt der Hase im Pfeffer. Eure Bekanntschaft ist nicht ohne Folgen geblieben. Ja, leider. Respekt. Ja, eines schönen Tages, da hab ich aus dem Schwäbischen, da ist nämlich nüber, wie's soweit war, die freudige Nachricht gekriegt, dass die Schwarze Resi mit einem Buam niedergekommen ist und dass als Vater niemand anderer in Frage kommt als wie ich. So, so. Ja, nachdem ich mich von meiner ersten Überraschung erholt gehabt hab, da bin ich damals zum Herrn Pfarrer Eichbichler im Pfarrhof nüber und hab ihm die ganze Geschicht brühwarm erzählt. Ausgerechnet dem Herrn Pfarrer? Ja, mei, irgendwem hab ich ihm mein Herz ausschütten müssen, nicht? Und der Herr Pfarrer Eichbichler war ja ein verständiger Mann, ein kommoder Herr. Mit dem hat man schon reden können über so was. Ja, er hat mich angehört. Gelobt hat er mich nicht. Und dann hat er gesagt, Es wär nicht notwendig, dass meine Frau was davon erfahrt. So. Ja, wie denn? Ah, er hat halt der Resi einen trostreichen Brief geschrieben und dann hat er alle Monat für mich die Alimenten geschickt. Was? Doch nicht aus der Armenkasse? Nein, nein, zahlen hab ich schon selber müssen. Ja. Aber er hat's halt für mich auf die Post gebracht, weil's ja aufgefallen war, wenn ich selber, Sie verstehen mich schon. Ja, ja, natürlich, freilich. Ja, sagen Sie mal, und Ihre Frau, die hat nie was von der ganzen Geschichte erfahren? Na, na, Dankeschön. Ich hätt ja keine ruhige Stund nimmer gehabt in dem Haus. Sie hat heut noch keine Ahnung. Nur gut, dass Sie so einen Pfarrer gehabt haben. Ja, schad, dass er vor einem Vierteljahr gestorben ist. Tja, leider. Ja, wer bringt jetzt mein Geld auf die Post? Ja, zahlen Sie denn für einen 20-Jährigen immer noch? Ja, wenn's mir doch geschrieben hat, dass der Bub studiert. Auf geistlich. Muss ich doch. Jetzt geht mir ein Licht auf. Soll ich jetzt als Zahlmeister für Sie einspringen? Ja, Herr Doktor, zu Ihnen hätte ich das Vertrauen. So. Ja. Psst. Gehst gleich hinten aus, gell? Ja, der Herr Doktor ist da. Grüß Gott, Bayerin. Grüß Ihnen Gott, Herr Doktor. Was verschafft uns denn die Ehr? Ja, ja, der Herr Doktor hat einmal reingeschaut, ob wir alle gesund sind. So im Vorbeigehen, Stippvisit, gell? Ihr Mann hat mich rufen lassen, weil ihn was gedrückt hat. Jesus, na, druckt hat dich was. Du hast mir ja gar nix gesagt davon. Am End das Geräucherte von heut Mittag. Na, das glaub ich weniger. Also, das, was ihm im Magen liegt, das ist schon ein bissel älter. Na, vielleicht wär ein Kamillentee gut. Nein, nein, nix da. Der Herr Doktor weiß schon, was er zu machen hat. Natürlich weiß ich das. Also, wir halten's dann so, wie wir's besprochen haben. Ich komm noch zu Ihnen rüber. Wegen dem Pulver. Was für Pulver? Hab ich Pulver gesagt? Ja. Ja, wegen dem Pulver, was mir der Herr Doktor für meinen Druck im Magen verschrieben hat. Ja, man muss ja was tun für Gesundheit, gell? Sehr vernünftig, Herr Moser, ja. Ausgezeichnet. Aber jetzt muss ich schauen, dass ich weiterkomme. Meine anderen Patienten warten nämlich schon. Ja. Also dann. Grüß Gott beinand. Für Gott, Herr Doktor. Ja, und Dankeschön fürs Reinschauen, Herr Doktor. Pfiat Ihnen gut. Ich komm noch gleich. Ist ein netter Herr, gell? Ja, das ist er. Was hat er dir denn für deine Schmerzen verordnet? Ah, nichts Besonderes. Ich darf essen und trinken, was ich mag. Ein Schnaps auch? Ja, der Schnaps ist grad gut. Aber nicht rauchen, gell? Ja, rauchen, was ich mag. Bloß nicht ärgern. Ist alles nervös. So. Na, jetzt brauchst dich auch nicht ärgern. Ich hab nämlich eine angenehme Nachricht für dich. So? Ich hab einen Hochzeiter für die Fanny. Ja, woher denn so geschwind? Das tut nichts zur Sache. Die Hauptsache, er hat ein Geld. Aus dem Schwäbischen ist er. So, so. Seine Mutter hat eine Großkäserei. Ja, das lässt sich hören, ja. Das glaub ich. Und jetzt werd ich's gleich der Fanny sagen, damit's weiß, wie's dran ist. Ja. Fanny! Geh mal rein da in die Stube. Was ist denn, Mutter? Lausdirndl, Miserablix. Miserablix. Was habt's denn? Der Vater hat mir schon gesagt, was du für eine bist. Wer ich bist? Was? Eine heimliche Liebschaft hast mit dem Lehrer, der wo deinem Vater alles z'Fleiß tut. Der Herr Lehrer, der hat dir doch noch nie... Doch, der Lehrer ist schuld, wenn ich mich langsam zu Tod sauf. Ärger. Ja, ja, grad war der Doktor bei deinem Vater. Ja, so weit ist schon mit mir. Ja, wo fehlt's dir denn, Vater? Ja, überall. Der Galle und die Leber und weil ich mich so viel ärgern muss. Fanny, ich sag dir's, die Liebschaft mit dem Lehrer hört sofort auf. Nein, die hört nicht auf. Deine Tochter. Ja, die deine vielleicht nicht. Ja, hoffentlich ist es. Aber ich glaub, ich muss jetzt ein bissel naus an frische Luft. Da herinnen trifft mich nur der Schlag. So, komm, Madel, da sitz dich mal her. Was hast denn? Jetzt reden wir zwei noch ein Wörtel miteinander. Noch eins? Jawohl. Also, Fanny, du bist jetzt 27 Jahre alt, kannst also wirklich schon ans Heiraten denken. Na also, das will ich ja. Ja, aber nicht einen Lehrer, sondern einen, der deine Eltern passt. Ja, und einen solchen hab ich dir rausgesucht. Was? Ja, wen denn? Na, er kommt die Tag zu uns nach Scheibling. Also keinen hiesigen? Na, keinen hiesigen. Dein Zukünftiger ist aus Schwaben. Tch, wenn er mir dann nicht gefällt? Er wird dir schon gefallen. Und wenn er dir nicht gefällt, heiratst ihn erst recht. Das wären nämlich die besten Ehen, verstehst? Rotznasenschnappi. So was, ich lass mir doch im 20. Jahrhundert mein Mann nicht von der Mutter raussuchen. Ich mag an Martin und er mag mich. Und mir zwei, mir kommen zusammen. Und wenn's uns alle zerreißt. Fanny, da bist ja. Ja. Was ist denn mit dir? Warum schaust denn so kariert? Du, mit Martin soll's aus sein. Jesus, ist die Geschicht rauskommen. Ah, vielleicht wird's doch noch was. Das wird nix mehr, wenn die schon einen anderen haben. Was? Du, stell dir vor, meine Mutter hat mir ihn rausgesucht. Er ist ein Schwab. Das ist auch kein Verbrechen. Na. Ist die Bayerin nicht da? Na, warum denn? Ah, ein junger Mann möcht zu ihr. Wer? Ja, das ist kein Hiesiger. Jakob Schwelble heißt er. Und der Sprach nach ist er Schwab. Du, das ist er. Ja. Er will sich Sach und s Mädle anschauen, hat er gesagt. Na ja, dann sag ich, dass er da herin wart. Um Gottes Willen, mei, was tun wir denn jetzt? Anschauen! Du weißt was? Wir tauschen einfach die Rollen. Du bist die Fanny und ich Marian. Geh zu, das geht doch nicht. Okay, warum denn nicht? Da geht er wenigstens nicht gleich auf mich los. Ja, aber auf mich meinst? Obwohl, gespannt bin ich schon auf den Schwaben. Psst. Grüß euch Gott, Mädle. Grüß Gott, Herr Schwab. Grüß Gott. Grüß Gott. Der Renner soll warten, hat's geheißen. Welche von euch zwei ist jetzt Fräulein Fanny? Das. Wissen Sie, ich bin Ihre Freundin, Marian. So, so. Wollen Sie sich nicht setzen? Hallo, da bin ich also frei. Ihre Frau Mutter ist nicht da. Meine Mutter? Nein, die ist nicht da. Ja, wird sie lang ausbleiben? Das kann ich wirklich nicht sagen. Ja, ja. Ein recht nettes Dörfle ist das Scheibling. Ja. Ich soll Ihnen übrigens auch viele Grüße von meinem Mütterle ausrichten. Dankeschön. Sie wär gern mitgekommen, aber es ist leider aus gewissen Gründen nicht möglich gewesen. Ja, ja. Ja, ja. Das wissen Sie schon, dass wir eine große Käserei haben. So? Ja. Haben Sie was gesagt? Nein, im Augenblick nicht. Aber ich tät schon gern schwätzen. Ja. Was denn? Ha, dass Sie ein recht netts, liebs Mädle sind. So. Okay, meine Freundin, die ist richtig hübsch. Ah, das ist gewiss. Hallo, ich mein, Sie sind auch recht hübsch, aber die da, die da gefällt mir noch besser. Ja, Heidingsflächle, wissen Sie, dass Sie genauso aussehen, wie ich Sie mir vorgestellt hab in meinem Geist? Nicht möglich. Doch, akkurat so. Besonders die Äugle hab ich mir so vorgestellt. So lieb und so treu. Also, meine Freundin, die gefällt Ihnen. Ah, und ob. Sie gefallen mir sogar saumäßig gut. Sie gefallen mir auch nicht schlecht. Ja, das ist gut. Oh, Lele, jetzt kann ich aber beim besten Willen nimmer länger warten. Ich hab nämlich mit meinem Mütterle ausgemacht, dass sie mir heut noch im Roten Ochsen anruft. Damit sie was erfährt, gell, jetzt? Wissen Sie, im Ochsen logier ich. Aha. Ja, aber jetzt lebt wohl, ihr zwei. Morgen komm ich wieder. Hoffentlich. Hoffentlich warten S' dann nicht wieder umsonst. Sie, die Zeit ist mir fein gar nicht lang geworden. Wissen Sie, was ich meinem Mütterle am Telefon sagen werd? No? Du hast mir e goldigs Breidle rausgesucht. Das sagen Sie wirklich? Ha, freilich, so wahr ich der Jakob Schwelble bin. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Sei gegrüßt. Jetzt ja so was. Du, das ist jetzt schnell gegangen. Der hat sich tatsächlich in dich verliebt. Ja, weil er gemeint hat, ich bin du. Nein, nein, du hast ihm schon wirklich gefallen. Meinst? Natürlich. Ja, du, ich nehm den Schwarm auf gar keinen Fall. Den überlass ich dir ganz ohne Neid. Das heißt, wenn's du magst. Mögen tät ich ihn vielleicht schon. Na also, na greif doch zu. Reich ist er, verliebt ist er in dich. Nett ist er auch. Du, was willst denn eigentlich noch mehr? Ganz wohl ist mir net bei der Gschicht, aber wahrscheinlich hast recht. Ja, ja, du, dir gehört er schon. Pfiat di, Fanny, ich muss jetzt heim. Pfiat di, Schwabenbraut. Gott sei Dank. Ich glaub, den Hochzeiter bin ich los. Aber wie komm jetzt ich zu meinem Martin? Wird noch der reinste Stierkampf werden mit meine Herren Eltern. Jesus, da kommen sie schon vom Ausschuss daher. Vater, geschwind! Vater! Ah, wo brennt's denn? Du, da schau naus, da kommen sie schon. Keine Brotzeit am Tisch und keine Schreibzeit. Ja, die Brotzeit ist hergerichtet draußen in der Küche. Soll ich's gleich reinbringen? Na, bringst das erst nach der Sitzung. Sonst fressen's bloß und keiner redt was. So. So. Da ist die Schreibzeug, Vater. Ja. Und sagst der Mutter, dass uns jetzt niemand stören darf. Ja, ist recht, Vater. Herrschaftszeiten, das hätt ich jetzt net sagen sollen. Jetzt horcht's bestimmt. Grüß Gott, lieber Bürgermeister. Grüß Gott, Herr Pfarrer. Grüß Sie. Grüß dich, Simon. Grüß dich, bitte schön, nehmen Sie Platz, Herr Pfarrer. Danke. Simon, grüß dich Gott. Grüß dich. Ja, wenn die Herren einverstanden sind, können wir gleich beginnen. Ja. Jawohl, gehen wir's an. Machen wir's, ja. Jawohl, hoffentlich sind wir bald fertig, dass ich wieder zu meinem Teig heimkomm. Geh, trag uns die Ruh net naus, Bäcker Datschi. Nimm dir ein Beispiel am Riedlechner, den pressiert's nie. 14 Tage steht mein Bulldog schon bei ihm in der Werkstatt. Ja, du kriegst ihn schon. Da brauchst du nicht so sauer dumm anreden vom Herrn Pfarrer, oder? No, er meint's ja nicht bös. Man muss auch einen Spaß verstehen, ne? Ja, das sag ich auch, ne? Ja, dann gehen wir gleich in medias res. Res? Was für ein Res? Schon gut, mein Bester. Ein lateinisches Missverständnis. Ach so, ja, ja, ja. Also, meine Herren, es ist eine sehr peinliche Geschichte, derenwegen ich Sie hierher gebeten habe, nachdem Sie ja auch gewissermaßen dazu berufen sind, über das sittliche Leben in unserer Gemeinde zu wachen. Ja, natürlich. Ja. Weiß, dass ich mich in diesem Punkt auf Sie verlassen kann. Jawohl. Ja, ja. Also zur Sache. Wie mir mein Amtsbruder aus Blaubeuren schreibt, musste im Schwäbischen drüben eine gewisse Frauensperson wegen ihres lockeren Lebenswandels nach wiederholter nächtlicher Katzenmusik fluchtartig das Dorf verlassen. Na ja, die Bürger haben sie sozusagen vertrieben. Ja, das ist bloß recht und billig. Ja, mit solchen Frauenzimmern muss man kurzen Prozess machen. Jawohl, die geben bloß ein schlechtes Beispiel. Das verjagte Frauenzimmer ist allerdings vor vielen Jahren als Mädel hier bei uns in Scheibling als Dienstmagd gewesen. Ja, und das ist für mich der Kernpunkt der ganzen Frage. Wieso? Die hat nämlich ein zusammengebundenes Päckchen Briefe zurückgelassen, die sie in der Eile ihrer überstürzten Abreise vergessen haben wird. Was sind denn das für Briefe? Liebesbriefe. Liebesbriefe. Allerdings vor circa 20 Jahren geschrieben. Ja, mei, die hat einen Schatz gehabt, ne? Oh nein, oh nein, die Briefe stammen nicht nur von einem Liebhaber. Die fragliche Person muss gleichzeitig mehrere gehabt haben, wie aus dieser amourösen Korrespondenz hervorgehen soll. Ja, das soll's auch geben. So komisch finde ich das eigentlich nicht, meine Herren. Dann würde mich die Sache ja weiter nichts angehen, wenn die Briefschreiber nicht gerade aus Scheibling wären. Was? Scheibling? Ausgerechnet aus Scheibling. Sind's alle aus Scheibling? Ja, alle. Ja, ich versteh bloß net, wie man solch einen Brief liegen lassen kann. Grad jetzt vor der Gemeindewahl. Ja, Himmel, Herr Pfarrer. Wie heißt denn das blöde Frauenzimmer? Therese Wimmer. Was? Naja, sie wurde damals, als sie hier im Dienst stand, allgemein die schwarze Resi genannt. Jetzt so was. Die schwarze Risi. So. So, so, die. Aha. Sie werden mir zugeben, dass diese Briefe ein schlechtes Licht auf unseren Ort werfen. Gerade jetzt vor den Gemeindewahlen könnte daraus politisches Kapital geschlagen werden. Ich meine, wenn diese Briefe in falsche Hände geraten, ne? Ich habe den Herrn Lehrer Furtner gebeten, er möge veranlassen, dass uns diese Briefe vom dortigen Bürgermeisteramt möglichst bald zur Einsicht übermittelt werden. Ja, das ist bereits geschehen. Ich habe in der Sache an meinen Kollegen geschrieben. Der Amtsweg dauert ja viel zu lang. Das is saudumm. Wie? Ich mein halt, das is e saudumme Gschicht mit dene Briefe. Das is ja 20 Jahr her, aber die Gschicht is doch schon lang Gras gwachsen. Na, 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 nur nicht gar so leichtfertig. Wir werden auf diese Weise die schwarzen Böcke von den weißen scheiden. Ja, aber vielleicht is a Familienbock. Ich mein, ein Familienvater drunter, ne? Ja, aber einen Familienvater können Sie doch erst recht nicht in Schutz nehmen, hm? Ja, na, das net, aber ich mein halt, jeder von uns is ein Mensch und hat einmal eine schwache Stund. Gewiss. Aber dem Inhalt der Briefe nach zu urteilen, scheinen die schwachen Stunden in der Mehrzahl gewesen zu sein. Ja, aber jetzt stellen Sie sich doch einmal vor, Herr Pfarrer, ich mein nur so beispielsweise, unter denen, die da so einen Brief geschrieben haben, ist auch ein angesehener Mann, der vielleicht sogar ein Amt bekleidet. Ja, wenn das rauskam, das ganze Dorf lachet sich en Buckel voll. Und die Jungen daten sagen, da schaut's so, die Alten, selber nur Dreck am Stecken und von der Jugend einen Anstand verlangen. Den wollen wir nimmer, ein anderer muss her. Ja, aber lieber Hilgermoser, warum regen Sie sich denn so auf? Hab mich aufgeregt. Ich halte es doch für selbstverständlich, dass von den ehrenwerten, erprobten Männern unserer Gemeinde keiner unter den Briefschreibern ist. Weiß man's? Und deswegen beantrage ich, die Briefe werden ungelesen verbrennt. Nein. Jawohl. Ja, das ist richtig. Nein, dagegen muss ich unbedingt Einspruch erheben. Na gut, Hochwürden, wenn Sie's verantworten können. Aber die Folgen kommen auf Sie. Denken Sie an das Wahlergebnis. Na ja. Also Schluss für heute. Ich mein, wir warten vorläufig ruhig ab, bis wir das bewusste Päckchen Briefe in Händen haben. Dann prüfen wir sie und fassen danach unsere weiteren Beschlüsse. Jawohl, warten mer's ab. Es wird nie nix so heiß gegessen, wie's gekocht worden ist, gell? Jesus, so spät is schon. Ich muss ja wieder zu meinem Teig. Ja, und ich in meine Werkstatt. Also, behüt Sie Gott, Hilgermoser. Ja, grüß Gott, Herr Pfarrer. Pfiat di Gott, Simon. Adieu, Simon. Mir pressiert's. Ja, pfiat eich alle. Hä? Nix weiter sagen. Nein, nein. Und mir haben's nix mehr zum Sagen, Herr Bürgermeister? Nein. Sie, auf die Brief bin ich net schlecht gespannt. Sie net auch? Naus, Sie unverschämter Federfuchser! An recht an schönen Gruß an mei Fannerl. Sie, wenn Sie jetzt nicht gleich abhauen, dann schmeiß ich Ihnen das Tintenfass. Ja, wie, die ganze Tinten. Schnell! Ein Putzlumpen! Au! Au! Grober, Lappel, Grober! Kannst denn du net aufpassen? Hast du vielleicht schon wieder gehorcht? Freilich. Da hört man ja nette Geschichten. Die dich durchaus nichts angehen. Was da herin bei der Sitzung besprochen wird, das ist Amtsgeheimnis. Und was in dene gewissen Liebesbrief drinnen steht, werden bald alle Spatzen vom Dach pfeifen. Wieso? Weil die Pfarrersköchin die beste Freundin von der Kramerin ist. Na. Ja. Um Gottes Willen, wie schaut's denn da aus? Du hast ja die ganze Tinten aufs Sofa geschütt. Ja, steh auf! Ha! Ja, brav. Jetzt sitz ich sauber in der Tinten. weiß ich immer noch net, ob die Briefe schon da sind. Diese Unsicherheit macht mich noch ganz stocknarrisch. Na? Was machst denn ein Gesicht wie eine Henne, die einen Zipf hat? Red mich net so saudum an, das vertrag ich net. Hey, was lässt denn dei Wut an mir aus? Ich kann doch nix dafür, dass jetzt bei uns solche Sachen aufkommen. Was heißt denn das? Ja, no, ich mein halt, zwängs dene Liebsbrief von der schwarzen Resi. Na, geh zu, das mit dene Brief, das geht doch uns nix an. So, na gut für dich, wennst recht hast. Wo willst denn jetzt da wieder naus? Ins Gewissen möcht ich da reden. Ach, ins Gewissen. Simon, tu mir den einzigen Gefallen und schau, dass wenigstens für unsere Familie keine Blamage rauskommt. Grad wo du Bürgermeister bist, net? Das wär doch unangenehm, oder? Also bittschön, schau, dass wenigstens für uns keine Blamage entsteht. Sonst gheerst der Katz. Herrschaftssaach! Weißt du was? Aber her, das, was halt am Schlüsselloch gehört hat, meinst, mehr kann's ja net wissen. Grüß Gott, Herr Bürgermeister. Was wollen denn Sie schon wieder da? Oh, ich wollt bloß schauen, wie's Ihnen geht. Wie Sie Ihr Schicksal ertragen. Was denn für ein Schicksal? Geht, tun S' doch net so, Herr Bürgermeister. Ganz unter uns, von Ihnen sind doch da auch Briefe dabei, bei dem bewussten Backel von der schwarzen Resi. Woher wissen Sie denn das? Ja, weil Sie sich grad verschnappt haben bei meiner Frage. Ach, Sie sind ja ein ganz raffinierter. Ja, Sie können beruhigt sein. Ich hab das schon vorher gewusst. Wie das? Na ja, aus so einem Liebesbrief geht doch auch der Briefschreiber hervor. Was? Haben Sie vielleicht die Briefe schon? Ja, grad hat mir die Post das Packel ausgehändigt. Psst, nicht so laut. So, so, die Briefe sind da. Na, ich glaub's nicht. Bitte. Da ist das Corpus Delicti. Also, dies sind die Briefe? Ja. Das sind die Briefe. Herr Lehrer, zeigen Sie mir mal die, die von mir sind. Nein, nein, das darf ich nicht. Ja, bloß ein bissel neispitzen. Vielleicht haben Sie sich getäuscht. Na, ich täusch mich nicht. Ihre Schrift kenn ich zu gut. Von einem gewissen Simon Hilgermoser sind Briefe dabei. Sehr zärtliche sogar. Und auch recht stürmische. Psst, nicht so laut, meine Alte horcht doch halb an der Tür. Also, sind Sie gescheit, Herr Lehrer, die Malefizbriefe müssen um jeden Preis verschwinden. Ja, Sie sind gut. Ich kann doch nicht das schriftliche Sündenregister von einer ganzen Dorfgeneration so mir nix, dir nix verschwinden lassen. Nein, nein, bloß die meinigen. Der Herr Pfarrer hat mir ausdrücklich befohlen, die ominösen Briefe sofort bei ihm abzuliefern. Also. Ja, nu. Na bin ich halt geliefert. Naja, Sie brauchen ja noch nicht eingetroffen sein. Sie können ja auch erst morgen oder übermorgen kommen, diese Briefe. Sie, das ist ein guter Einfall. Na, warten wir halt noch ein paar Tage. Ja, warten wir noch ein paar Jahre. Ein paar Tage, hab ich gesagt. Das weiß ja niemand wie Sie und ich, dass das Packel schon da ist. Ja, so abgemacht. Gut. Danke Ihnen schön, Herr Lehrer. Ja, na werden Sie jetzt auch nichts mehr dagegen haben, dass Fannerl und ich. Ja, was fällt Ihnen denn ein? So weit sind wir zwei fei noch lang nicht, gell? Nicht? Na, ich mein schon, lieber Schwiegerpapa. Hä? Hey, was sind denn das für Vertraulichkeiten? Ja, wer ko, der ko. Simon, ich geh jetzt in die Kirchen, in die Andacht. So, so, der Herr Lehrer ist auch da. Ja, wie Sie sehen, Frau Hilgermoser. Ja, wir haben was miteinander zu reden gehabt wegen dem Taferl am Niederacher Forst. Die Sache hat sich aufgeklärt, es war net so bös gemeint. Es ist nur gut, wenn sich immer alles aufklärt. Vielleicht können nachher Sie mir auch das aufklären, Herr Lehrer. Wieso, dass Sie sich unterstehen können, mit unserer Fanny anzubandeln? Na, sofort. Weil ich sie narrisch gern hab. Also, das ist allerhand. Ja, und du? Hast du da gar nichts drauf zu sagen? Ja, doch. Ja, also, was redst denn dann nicht? Ja, ich red ja. Also, das sag ich Ihnen, Herr Lehrer, gell? Na zu, na zu. Das lassen Sie Ihnen gesagt sein, gell? Ja, was denn? Sie kennen mich. Bin kein Guter. Dass Sie's wissen, Herr Lehrer, der Krug geht so lange zum Brunnen, bis kein Wasser mehr drin ist. Und wer anderen eine Grube gräbt, hat Arbeit grad genügend. Jetzt wissen Sie's, gell? Ja, jetzt weiß er's. Also, der klaren Rede kurzer Sinn. Ich bin Ihnen sympathisch und als Schwiegersohn willkommen. Ja, aber das haben Sie doch sagen wollen, Herr Bürgermeister, oder? Spinnt der? Ja, der spinnt. Frau Hilgermoser, es war mir eine große Ehre und ein noch größeres Vergnügen. Über den Tag der Hochzeit, da werden wir uns schon einigen. Also, pfiat Gott, liebe Brauteltern. Was sagt der? Ja, also, ich hab Brauteltern verstanden. Ja, ich auch. Na ja, am End wär's vielleicht gar net so gfählt, wenn der Lehrer. Ja, was wär denn jetzt das? Ich glaub gleich gar, du wärst mit ihm einverstanden. Nein, nein, das hab ich net gesagt. Aber. Aber, aber, ja, nix aber. Glaubst du, so ein Schlappschwanz warst du immer schon, dein ganzes Leben. Aber das sag ich dir, solang ich leb, kommt mir der Lehrer nicht als Schwiegersohn ins Haus. Das merkst du, du Lattirl, du Tramhapperter. Schnirl, Hanswurst, Zupfter. Wie redt denn die mit einem Bürgermeister? Huch, en solchen Teufel im Haus. Nur dazu ein schlechtes Gewissen. Das haut einen zusammen wie der ärgste Hagelschauer. Vater, du sollst mal bitte in den Stall schauen, der Stier frisst schon wieder nicht. Ja, dem geht's wie mir, dem ist auch der Appetit. Warum denn, Vater? Ja, das sag ich dir lieber nicht, sonst hast du keinen Respekt mehr vor deinem Vater. Aber das sag ich dir, Fanny. Der Herr im Haus bin ich. So? Ja. Und wenn's die Mutter nicht glaubt, dann ist selber schuld. Was bloß der Martin vorhin mit dem Vater so lang zum Reden gehabt hat. Grüß Gott, Fräulein Maria. Das ist mein Hochzeiter. Ist gut. Können Sie mir nicht sagen, wo's Fräulein Fanny ist? Ja, die ist nicht da. Das tut mir aber leid. Ha, na, warte. Ja, ich weiß aber nicht, ob's bald zurückkommt. Vielleicht kommen wir später noch mal wieder. Nein, nein, ich hab noch Zeit. Ha, ich kann leicht warten. Zockt sich der Mensch daher. Sagen Sie, wartet Sie auch auf jemand? Ich? Ja. Ja, aber ich muss jetzt wieder heim. Wissen Sie, ich schau, dass ich die Fanny find und dann schick ich sie Ihnen her. Das ist aber lieb von Ihnen. Ja. Da danke ich Ihnen auch recht schön. Ja, sag mal, du. Du brauchst nicht erschrecken, uns kann jetzt nix mehr passieren. Ah, jetzt weiß ich, auf wen Sie gewartet haben. Wer ist denn das? Mein Gott, Martin, das ist mein Zukünftiger. Was? Ja, du, den hat mir die Mutter rausgesucht. Was? Den? Na, den klär ich auf, wer da zu dir gehört. Nur wie die zwei zusammen spinnen. Madel, du! Ja, du liebes Herrgöttle, die zwei haben's aber los. Ach, so möcht ich auch kennen. Hast mich auch wirklich lieb? Ja. Schau, Madel, wenn ich die nicht krieg, bring ich mich um. Der bringt sich um? Ha, da könnt ich am Ende noch Zeuge machen. Nein, nein, nix, nix. Ich gang naus. Ich gang naus, gell? Hallo? Na, wenn's Ihnen nix ausmacht, unseretwegen können Sie ruhig da bleiben. Komm, Martin, nicht. Aber Sie, ein liebes Mädele haben Sie sich da rausgesucht. Gell? Und dann werden Sie auch begreifen, dass ich das Mädele heirat. Ha, freilich, guter Mann. Wenn Sie das Mädele gern haben, meinetwegen, ich stand Ihnen da bestimmt nicht im Weg. Mensch, Ist das Ihr Ernst? Hab ich net gsagt. Aber Sie, küssen können Sie fei gut. Sie, da will ich gar nimmer länger stören. Auf Wiedersehen. Ja. Also, da kannst wirklich was lernen. Also, so werd ich's auch machen. So, den san mer los. Ja, das glaubst du. Du, der Vater und Mutter, die bestehen drauf, dass ich den nehm. Gibt's net. Dagegen hab ich ein Mittel. Was? Da, schau. Mit dem Packel Brief brauch ich deinem Vater nur winken und er ist brav wie ein Lamperl. Okay, wieso denn? Ja, glaub's nur. Ich hab grad bei deinem Vater einen Versuch mit diesem Corpus Delicti gemacht. Seine Ablehnung hat sich beinahe in Zuneigung verwandelt. Wirklich? Ja, und wenn ich ihm das Packel noch ein paar Mal unter die Nasen halt, dann gibt er's bestimmt noch zu, dass ich die heirat. Mei, du, das war kaum zum Glauben. Na, glaub's nur. Jetzt pfiat dich. Pfiat dich, Schatz. Ui, Jesses, da kommt Mutter. Geh lieber durch die Küche naus. Dir tu ich jeden Gefallen. Geh! Gott sei Dank. Ich glaub, sie hat net gesehen. So, grüß dich, Fanny. Grüß dich. Ist die Kirche schon aus? Ah, das siehst du ja, sonst wär ich doch net da. Ah ja, freilich. Ist wer da gewesen? Da gewesen? Na, niemand. Merkwürdig, wo der nur bleibt. Wer denn? Dein Zukünftiger. Ach, der, der war ja gestern schon da. Was? Und da sagst du mir gar nix? Ja, mei, der hat mit dir reden wollen, aber du warst ja net daheim. Und dann ist er wieder gegangen. Marant Josef, der wird doch wieder kommen. Ja, grad vorhin war er wieder da. Und ich war wieder net daheim. So ein Pech, hä? Na? Hat er dir gefallen? Mei, ich hab net so genau angeschaut. So net genau angeschaut hast? Und warum nachher net? Weil er mir ganz wurscht ist. Ach, der ist dir wurscht, wo's denn doch heiraten sollst. Ich mag aber net. Du, wie redst denn du mit deiner Mutter? Genauso wie meine Mutter mit mir redet. Jetzt fangst gleich an, gell? Du, und wenn's mich da schlagst, ich heirat deinen Kastandler net. Ich schrei am Altar noch nein. Ach so. Na, mir bleibt der Verstand stehen. Ja, ja, die ist imstand und tut's. Freilich, in ihrem Alter war ich genauso narrisch. Jetzt sind sie nimmer da. Aber wie der sie geküsst hat, also in einem Drum fort, ach, so werd ich's auch machen. Ich glaub, das tät ich auch fertig bringen, wenn ich mich ein bissel zusammennehmen tät. Fräulein Fanny! Jesses! Sie? Da kommen Sie mal bitte schön zu mir her. Ja? Du! Ich kann's auch. Ich kann's so gut wie der andere. Ich kann's sogar noch ein bissel besser. Aber Herr Schwäble, was fällt Ihnen denn ein? Ah, das? Ja, na, was sagen Sie da dazu? Na, da hört sich schon alles auf. Ja, gib's gleich her. Wie können Sie sich denn erlauben, mich da so mir nix, dir nix abzubusseln? Aber Mädel, das ist doch bloß, weil ich dich so pudelnarrisch gern hab. Aber Herr Schwäble. Und du? Magst mich net auch ein bissel? Jo, ein bissel schon. Wirklich? Ist das dein Ernst? Ganz ehrlich, du hast mir gleich gefallen, wie ich dich gestern zum ersten Mal gesehen hab. Und weißt, was mir am besten gefällt an dir? Deine Sprache. Ja, du liebes Herrgöttle vom Biberach. Ja. Jetzt bin ich aber der glücklichste Schwabe im ganzen Schwabenländle. Noi, noi, so eine Freid. Jetzt gibst du mir aber gleich noch mal ein Küssle. Wenn's meinst. Jetzt musst du aber auch mit meinem Vater und mit meiner Mutter reden. Ja, das will ich gleich tun. Ich muss bloß vorher noch mit meinem Mütterle telefonieren. Ja, telefonieren kannst ja da auch. Noi, ich kenn doch deine Eltern noch gar net. Da mach ich net gleich Kosten für ein Ferngespräch. Außerdem muss ich ja noch mein Käferle aus dem Ochser holen. Ja, das tust. Aber dann kommst gleich wieder. Ich muss dir nämlich nachher ein Geständnis machen. Ja? Darfst mir aber net bös sein. Aber wie soll ich dir bös sein, wo ich dich doch so gern hab? Du bist schon mei Bester. Nein, so etwas, so etwas, so etwas, so etwas. Ich weiß gar nimmer, wo mir der Kopf steht vor lauter Aufregung. Das hätt mer auch net träumen lassen, dass ich noch einmal so ein bildsauberes Fräule kriegen tät. Grüß Gott. Grüß Gott. Ja, sind Sie Frau Bürgermeister? Ja, die bin ich. Ich bin's Jaköble. Das Jaköble? Jesus, sind Sie am Ende. Ja, ja, der bin ich, der Schwälbe von Lauterbach. Na, wie mich das aber gefreut. Ja, grüß Gott. Da sitzen Sie her. Ja, ja. Ich bin grad fort gewesen, wie Sie gekommen sind. Ja, ich hab's gehört. Ja, ganz umsonst haben Sie gewartet. Ist Ihnen die Zeit doch nicht lang geworden? Nein, nein, ich hab meine Zeit gut ausgenutzt. Ich hab mich derweil mit meinem zukünftigen Bräutle unterhalten. Ja, ja, das hab ich schon erfahren. Schauen Sie, Herr Schwälbe, Sie dürfen es dem Madel nicht übel nehmen, wenn sie sich ein bissel ziert. Sie ist halt manchmal ein bissel komisch. Nein, nein, da fehlt sich nix. Wir zwei sind ein Herz und ein Sinn. Was? Ja, grad vorher hat sie mir gesagt, dass sie mich gern hat. Nicht möglich. Wir hätten uns sogar schon Schmätzle gegeben. Na. Wieso ist das so verwunderlich? Ja, ich wundert mich bloß, weil das Madel grad zu mir gesagt hat, sie will Ihnen nicht und Sie sind ihr ganz wurscht. Was sagen Sie da? Ja? Nein, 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 Frau Bürgermeister, das muss ein Irrtum sein. Also, sie hat mich extra dringend gebeten, ja gleich wiederzukommen und mit ihren Eltern zu schwätzen. Also, jetzt kenn ich mich gar nicht mehr aus. Ah, was? Launen. Herr Schwälbe, vielleicht darf ich Ihnen einmal Ihr Kammer zeigen. Es ist alles schon hergerichtet. Hallo, bin ich einverstanden. Ich übernacht so nicht gern im Gasthaus. Aber zuerst muss ich noch mein Köfferle holen und dann muss ich mit meinem Mütterle telefonieren. Ja, ja, das gern. Ja, und glauben Sie mir, in 4 Wochen ist Hochzeit. So wahr ich der Jakob Schwälble bin. Hoffentlich. Ob die Fanny droben ist? Ich muss jetzt doch einmal fragen. Mich treibt's umeinander wie einen Schwerverbrecher. Wenn das rauskommt, kann ich mich in Scheiblingen überhaupt nimmer sehen lassen. Pfeifen schmeckt mir auch nimmer. Das ist ein schlechtes Zeichen. Simon. Ha? Ja, du bist es. Geh nur rein. Ja, ich bin's. Ich muss mit dir reden. Ja, nun setz dich her, du. Weißt, es is wegen die Brief. Ich sag's, wie's is. Von mir sind auch ein paar dabei. Was? Von dir auch? So ist's recht. Wie's halt manchmal so geht, gell? Ich war damals in die besten Jahr und bildsauber. Du? Nein, nicht ich. Die schwarze Rese. Nicht, das kannst nicht leugnen. Nein, gewiss nicht. Na ja, und aus Holz is man halt auch nicht, gell? Weißt du, wie's so geht, wenn man jung und hitzig is, nicht? Und das höchste Fieber hat. Ja, und nimmer rauskommt aus die Hitzen. Ja, aber jetzt hast du schon wieder Normaltemperatur. Also, jetzt red halt weiter. Also, wie gesagt, mein Fehltritt vor 20 Jahren, weißt, wo ich gar nichts dafür kann, weil ich ja gar nicht nüchtern war damals. Der sollt jetzt auf einmal nach 20 Jahren wieder ans Tageslicht kommen. Ach, gell, das is doch ganz undemokratisch. Findest du nicht auch? Ja, ja, ganz recht hast. Aber ich hab ja mit meiner Ansicht nicht hinterm Berg gehalten, wie der Herr Pfarrer dabei gesessen ist. Hättest mich halt ein bissel unterstützt, aber da hat ja keiner das Maul aufgemacht vor euch. Ja, mei. Und was das Allerschlimmste is, ein Bua is bei der Geschicht rausgekommen. Ein Bua? Ja. Ein Knabe? Ja. Sie hat mir's aus dem Schwäbischen geschrieben, wo's hieverzogen is, dass ich der Vater von ihrem Buam bin. Jetzt so was, du? Ja. Jetzt weißt, Simon, wie ich dran bin. Mei Alte, wenn das erfahrt, mein Gott, die frisst mich auf dem Kraut. Ja, mei, na wirst du halt gefressen, nicht? Nein, nein, Simon, nicht. Mein Freund, wenn's bist, dann hilfst mir, weißt? Du kannst das ganze Jahr, kannst du den Traktor bei mir umsonst reparieren lassen. Aber helfen musst mir, gell? Das darfst nie nicht aufkommen, nie. Verstehst, sonst bin ich nämlich geliefert. Grüß Gott, Simon. Der Bäckertatschi. Da schau her. Ach so, du bist net allein. Ja, was führt denn dich da her? Ich hätt dich gern unter vier Augen geredt. Ich komm nachher wieder vorbei. Nein, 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 bleib nur da. Ist was Geschäftliches? Na, es handelt sich mehr um so a saudumme Gschicht. Ich kann mich jetzt net drüber auslassen. Aber ich muss mit dir reden, sonst erstick ich dran. Peter? Ja. Selböck. Hier. Sind von dir auch Brief dabei in dem bewussten Packel? Wie kommst denn jetzt da drauf? Lüg net. Ich sieh das am Gsicht an, dass so is. Also du auch? Ja, wer denn noch? Ich. Jetzt sagt's einmal, schamt ihr euch gar net? Schamen, das schon. Ich weiß net, ich weiß net. Ich kann mich gar net recht erinnern. Bei mir kommt noch das Dumme dazu, dass sie einen Buam von mir hat. Einen Buam? Ja, sie hat mir damals geschrieben, dass ich der Vater von ihrem Buam bin. Ja, das hat sie mir auch geschrieben. Und mir auch. Was? Du bist auch dabei? Wo die Gemeinde ist, ist auch der Bürgermeister. Jesus, Jesus. Ja, der Bua hat ja einen ganzen Verein zum Vater. Ja, wer ist denn der Richtige von uns drei, hä? Also medizinisch und juristisch kann's bloß einer sein. Aber der welcher? Ein Luder ist schon, gell? 16 Jahr lang hab ich pünktlich jedes Monat 80 Mark gezahlt. Und ich 100. Und mir hat's auf 120 hinaufgehangen. Und du hast brav gezahlt. Was hätt ich denn machen sollen? Aufs Gericht laufen, dass mei Alte erfahrt? Ja, freilich, das wär auch net gegangen. Jetzt sag einmal, dass du so wenig hast zahlen müssen. Mei, ich bin halt auch kleiner. Hast jetzt du nach 16 Jahren zum Zahlen aufgehört? Hätt's wollen, aber in dem, dass der Bub so hochintelligent ist und studiert, muss ich weiterzahlen. Das hat's mir geschrieben. Ja, das hat's mir auch geschrieben. Und mir auch. Dann haben wir beide Pech. Auf die Weise hat die schwarze Resi 20 Jahr lang auf unsere Kosten das schönste Leben gehabt. Ja, das ist jetzt vorbei. Sag uns lieber, was wir machen können, dass die Geschichte aus der Welt geschafft wird. Red, Simon. Was soll geschehen? Du bist der Bürgermeister. Ja, du bist der Gscheitere, drum haben wir dich ja gewählt. Ja, jetzt lasst mir grad Zeit, dass ich mich besinnen kann. Lasst mich mal allein. Aha. Da trink ich ein paar Himbeergeist. Vielleicht hab ich dann eine Erleuchtung. Also gut, dann gehen wir. Aber viel Zeit hast net zum Nachdenken, gell? Die Briefe können jeden Tag einpassieren. Wir schauen am Abend noch einmal vorbei, gell? Vielleicht hast bis dahin deine Erleuchtung. Also, pfiat di Gott, Simon, und vergiss uns net, gell? Adieu, Simon. Und lass dir was einfallen, gell? Ja, geht's nur zu, ihr stillen Teilhaber. Na, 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 was steh ich hier aus? Am liebsten tät ich mich in ein Mausloch verkriechen. Grüß Gott. Grüß Gott. Sind Sie der Bürgermeister Hilgermoser? Ja, der bin ich. Was glauben Sie auch, wer ich bin? Ja, Schwab sind Sie auf alle Fälle. Aber freilich. Meine Mutter schickt mich. Sie lässt Sie schön grüßen und Sie sollen mich halt in Gottes Namen als Ihr Kind aufnehmen. Was? Als mein Kind? Das ist er. Jetzt ist er da, der Vereinsbua. Also ein netts Zimmerle haben Sie mir da rausgesucht, Frau Bürgermeister, wirklich wahr. Übrigens, wie geht's denn auch Ihrem Mann? Ach, der hat sich jetzt ein bissel niedergelegt. Ich hab ihm einen Nass-den-Kopf-Umschlag gemacht. Ja, was ist ihm denn auf einmal übers Läberle gekrochen? Ich weiß nicht. Bittschön. Dankeschön. Vor einer Stund, bevor Sie dahergekommen sind mit Ihrem Kofferl, war er noch ganz normal beinand. Ja, ich hab ihn bloß grüßen lassen von meinem Mütterle, da hat er sich gleich über den Schreibtisch nombucken müssen. Und wie ich ihm gesagt hab, dass Sie der Hochzeiter von der Fanny sind, da ist er ja fast ganz übergeschnappt. Das ist fein merkwürdig. Ja. Vom Roten Ochsen haben sie einen Buam geschickt. Eine gewisse Frau Schwelble lässt ausrichten, sie kommt heut noch. Heidigflechle, mein Mütterle! Ja, warum ruft denn die nicht gleich bei uns an? Das geht dich nix an, schau, dass du nauskommst. Ah ja, ich geh ja schon. Tja, fragen wird man doch noch dürfen. Ich hab nämlich vergessen, meinem Mütterle eure Telefonnummer zu geben. Also, was sich die Dienstboten heutzutage erlauben, das geht auf kä Kuhhaut. Ach, Hauptsache, sie hat's richtig bestellt. Mutter kommt. Tatsächlich kommt sie. Ja. Heut schon. Ja, sie kommt mit dem Zug. Sie fährt nicht gern mit dem Auto. Na, das ist recht. Na, sind wir gleich alle beieinander und können die Hochzeit gleich aushandeln. Ja, das ist gut. Könnten Sie mir nicht sagen, wann's nächste Zügle ankommt? Sie, da haben Sie nimmer viel Zeit. Da darf es gleich gehen. Na, dann will ich gleich laufen, damit ich sie ja nicht versäum, gell? Ha, da, guck na! Ha, das hat gefallen. Aber wie kommst jetzt du daher? Ja, mei, unsereins kommt weit rum. Ja, ja, jetzt hab ich aber nimmer Zeit, dass wir noch ein bissel schwätzen täten. Ich muss nämlich auf den Bahnhof mein Mütterle abholen. Figottli? So, so, seine Mutter kommt. Also dann seid ihr schon einig? Ja, so ziemlich. Ja, was sagst, hab ich dir was Richtiges rausgesucht oder nicht? Ja, glaub schon. Na also. Hast's Geld gleich da? Was für ein Geld? Ja, meine 2000 Mark, wie wir's ausgemacht haben. Ach so, dein Schmuserlohn. Ja, no, ich hab schon was daheim, aber so viel nicht. Da musst schon noch warten. Wie viel hast denn gleich auf der Hand? Mehr wie 1000 werden's nicht sein. Was? Bloß 1000 Mark? Na, na, mein Lieber, so haben wir nicht gewett. Jetzt pass einmal auf, Uschi. Wenn ich dich verklag, dann musst du alles zahlen. Und die Kosten noch dazu. Wenn's gescheit bist, gibst mir jetzt 1500 Mark auf die Hand, dann sind wir quitt. Ach, in Gottes Namen, dass er Ruhe ist. Geh gleich mit mir, du Halsabschneiderin. Ich komm schon, du Geizkragen. Du, gell? Ich glaub, da hör ich die Mutter reden. Die schwanzelt bestimmt wieder um den Schwelble rum. Mei, hoffentlich nimmt man dem Marian ab. Da sind wir uns einig. Jawohl, und wenn's wieder mal was brauchst, du weißt ja, wo ich zu finden bin. Ja, das ist das Fahnerl. Ich gratulier dir recht schön zu deinem Hochzeiter. Dankeschön. Bittschön. Ja, dann kaufen wir ein Maß Bier. Die haben wir ehrlich verdient. Ja, druck die Kundschaft. Pfiat euch. Pfiat. Du, sag einmal, Fanny, warum foppst mich denn du so? Warum? Ich hab dich doch nicht gefoppt. Na, freilich. Und ich bin dir richtig aufgesessen. Ich hab's dir wirklich geglaubt. Was? Dass du den Schwelble nicht ausstehen kannst. Und dabei bist mit ihm ein Herz und ein Sinn. Aber Mutter, wer hat dir denn den Bären aufgebunden? Jetzt komm, Fanny, lass gut sein. Man muss den Spaß nicht zu weit treiben. Du, das war ein schöner Spaß. Wer hat dir denn so was gesagt? Er selber, der Schwelble. Abbusselt habt ihr euch auch schon, sagt er. Sagt er. Du, ich hab mit dem Menschen noch keine zwei Worte geredet. Okay. Und mir hat er grad vorher gesagt, du selber hättest ihm dei Lieb eingestanden. Okay, das ist nicht wahr, da hat er dich angeschwindelt. Das ist von A bis Z erlogen. Ja, was steckt denn nachher da dahinter? Tja. Mir geht's wie em Vater. Bei mir hat sich scheint's auch was auf den Kopf geschlagen. Na, so was. Kommt denn der freche Kerl dazu, mir so was nachzusagen? Und dem wer ich helfen. Fanny? Ja? Fanny, ist der Herr Schwelble nicht da? Na, was willst du von ihm? Er hat gesagt, er kommt zu uns nüber. Zu euch? Fanny, sei mir nicht bös. Ich hab dir den Hochzeiter weggeschnappt. An Schwelble? Ja. Weißt, es ist halt so über uns kommen, bevor wir recht gewusst haben, wie. Jetzt geht mir ein Licht auf. Na, hast ihn also du abbusselt. Mehr er mich. Weißt es ja, wo die Lieb hinfällt. Da wächst kein Gras mehr. Bist mir nicht bös? Aber Marian, du hast da gar nichts Gescheites machen können. Jetzt bin ich ihn endlich los. Nix hab ich, mei Ruh lass mer. Sag einmal, du bist doch nicht krank. Frag net so viel, sonst wär ich's noch. Dem Vater seid net gut Kirschen essen. Komm lieber mit in mei Kammer. Oh. Ich hab geglaubt, des zerreißt mer den Schädel, wie mir mei Alte mein Buam als Hochzeiter von meiner Tochter vorstellt. Na, so e Viecherei. Aber da muss jetzt e End hergehn. Vroni, Vroni, der schwäbische Ableger muss aus dem Haus. Vroni! Ja, was ist denn los? Spring einmal schnell zum Lehrer nüber. Ist recht. Halt! Was sagst ihm denn? Sagen? Nix. Er soll gleich zu mir kommen. Ist recht. Und er soll des bewusste Packel Brief mitbringen. Was soll er mitbringen? Die Brief! Herrschaftszeiten, sperr deine Ohrwascheln auf, groß genug sind se ja. He, he, he. Also nur net gar so grob, gell? Der Lehrer ist jetzt der Einzige, der mir noch helfen kann. Also, Simon, da sind wir wieder. Wir möchten bloß nachfragen, ob du schon deine Erleuchtung gehabt hast. Das werdet ihr jetzt noch gleich erfahren. Ich hab grad um den Lehrer geschickt. Warum das? Der hat nämlich die Brief schon. Der hat schon? Aber. Aus ist. Wir stehen kurz vor der häuslichen Hinrichtung. Und weil ein Unglück nie allein kommt, ist jetzt der Bua auch noch da. Was für ein Bua? Was für ein Bua? Der von der schwarzen Resi. Ja, um Gottes Willen, was will denn der da? Sein Vater sucht er. Jesus, sein Vater. Aber wer ist denn das eigentlich? Ja, das muss jetzt einmal nachgeprüft werden. Selbeck, du hast die Brillen auf. Suchen wir mal im schwäbischen Telefonbuch die Nummer vom Gemeindeamt in Blabayern raus. Blabayern? Ja. Ja. Ja, gleich um. Blabayern. Blabayern, Vorwahl 07344. Gemeindeamt, Gemeindeamt, ja. 6051. 60? 51. Mein Lieber, jetzt pack das scharf. Ja, ja, freilich. Hallo? Hallo, ja, grüß Gott, Fräulein. Ja, hier ist Bürgermeister Hilgermoser, Gemeinde Scheibling, Oberbayern. Seien Sie so freundlich und verbinden Sie mich einmal mit meinem Amtskollegen. Was, Sie müssen ihn erst aus einer Sitzung holen? Ja, dann bitte holen Sie ihn raus, es ist nämlich sehr peinlich. Dringend. Ja, ich bleib derweil am Hörer, ja. Du, Simon, wie ist jetzt das? Was soll jetzt nachher mit dem Buam geschehen? Ja, das ist Sach von seinem Vater. Ja, das sag ich auch. Ein Luder ist schon die schwarze Resi, gell? Dass uns den Buam auch noch auf den Hals schickt. Eine Gemeinheit ist, jawohl. Hallo, hallo, wer ist dort? Ah, Herr Bürgermeister Zepp persönlich. Ja, das freut mich. Ja, hier ist Bürgermeister Hilgermoser, Scheibling, Oberbayern. Ah, das wissen Sie schon. Ja, na, sehr gut. Jetzt passen Sie mal auf. Wir müssen hier wissen, wer von dem am 17. Mai vor 20 Jahren dort selbst geborenen Buam von der ledigen Dienstmagd Wimmer Theres im Standesamtsregister als der Kindsvater eingetragen ist. Ja, genau vor 20. Ja, wie der Bua heißt, wissen wir nicht. Nein, nein. Wimmer Theres schreibt sich die ledige Kindsmutter, die zu der Zeit in Blabayern. Ach so, der Name ist Ihnen nicht unbekannt. Ja, uns auch nicht. Nein. Ah, die ist unbekannt verzogen. Ja, aber um das geht's ja gar nicht. Wer als Kindsvater von Ihrem ledigen Buam dort eingetragen ist, müssen wir hier amtlicherseits wissen. Ja. Ah, Sie geben uns wieder Bescheid, ja? Das ist nett. Ja, Dankeschön, Herr Kollege, Dankeschön. So, jetzt werden wir's ja noch gleich erfahren, wer sich zu dem Buam als Vater bekennen muss. Ich oder du oder der. Jetzt muss ich mich hinsetzen. Jetzt, ich hab noch nie was gekriegt vom Vormundschaftsamt. Ja, ich auch nicht. Ja, ich erst recht nicht. Grüß Gott allerseits. Grüß Gott. Grüß Gott, Herr Lehrer. Sie haben mich rufen lassen, Herr Bürgermeister. Um was geht's denn? Ja, also reden wir nicht lang rum. Es muss jetzt endlich einmal ein End hergehen. Von was? Na, Sie wissen schon, was ich mein. Also, Herr Lehrer, diese Malefizbrief, die müssen um jeden Preis jetzt verschwinden. Herr Bürgermeister, ich hab Ihnen schon mal gesagt, die Brief gehören gar nicht mir. Ja, aber wir sind die Absender. Ja, was? Und wir beschließen, dass die Briefe verschwinden. Jawohl, das tun mer. Jawohl, einstimmiger Mehrheitsbeschluss. Da sind denn die zwei Herren auch dabei? Ja, freilich, die hat's auch erwischt. Oh, so ein Pech. Im Gemeinderat. Also, was kosten die Briefe? Tut mir leid, meine Herren, die sind unverkäuflich. Das hab ich mir gleich gedacht. Jetzt muss ich zum letzten Mittel greifen. Herr Lehrer, setzen Sie sich einmal da her. Also, jetzt passen Sie auf, Herr Lehrer. Wenn ich jetzt zum Beispiel sagen tät, Sie kriegen mei Fanny, wenn die Briefe verschwinden. Ja, der Preis ist allerdings sehr verlockend. Sie, das ist ein Sprengstoffanschlag auf meinen Charakter. Ja, dann sprengen Sie ihn. Na, also gut. Abgemacht. Ich krieg die Fanny, der Riedlechner und der Selbeck sind meine Zeugen. Jawohl. Jawohl. Und das Packel Brief da, das wird dafür verbrennt. In der Kich draußen is im Herd a Feier, da schmeißen mer's gleich rein. So. Ja. Hat schon eingeschmissen. Bald sind sie nur mehr ein Häuferl Aschen. So, die Briefe haben aufgehört zu existieren. Ja, ja, Gott sei Dank. War jetzt euer Bürgermeister der Gscheitere? Dafür haben wir dich auch gewählt. Ja. Gell? Und wegen dem anderen gibst du uns nachher noch Bescheid, gell? Ja, sofort, wenn ich Nachricht aus Blaubeuren hab. Also gut, dann gehen wir. Schön gut beieinander. Ja. Gut ist gegangen, nichts ist geschehen. Geh weiter, Bäckerdatschi. Heut geb ich einen aus. Das Feuerwerk muss gefeiert werden. Ja, ja, ja. Na, Herr Bürgermeister, wie wär's jetzt heut Abend mit einer kleinen Verlobungsfeier? Na, das braucht's net. Ja, ja, das braucht's schon. Ich geh jetzt geschwind heim und zieh mich ein bissel um, wie es sich für einen Bräutigam gehört, gell? Und das andere überlass ich Ihnen. Also, Wiederschauen, Schwiegerpapa. Herrschaftszeiten. Mir is ja nix anderes übrig geblieben. Wie bring ich das bloß meiner Alten bei? Ja, hier Bürgermeister von Scheibling. Wer ist dort? Ach so, Blaubeuren. Ja, ich höre. Was sagen Sie da? Am 17. Mai ist in dem fraglichen Jahrgang überhaupt keine Geburt eingetragen. Na ja, auf den Tag genau. Was? Die Wimmer Theres hat überhaupt nie ein Kind gehabt? Ja, wirklich nicht. Auch nicht ein ganz kleines. Ja, ja, Sie müssen's ja wissen. Ja, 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 da haben Sie mir aber jetzt wirklich eine große Freude. Ich meine, ich danke Ihnen schön, Herr Zeff. Dankeschön, Herr Kollege. Danke. Die hat überhaupt nie ein Kind gehabt. Ja, das ist gut. Na, so was. Ja. Ja, da bin ich ja ganz unschuldig an der Sache. Ja, und dann ist ja der Schwab gar nicht mein Sohn. Da konnt er ja ungeniert die Fanny heiraten. Die Briefe sind verbrennt. Und alles ist in Ordnung. Pfeife schmeckt mir auch wieder. Ein reines Gewissen ist halt doch was Schönes. Aha. Rauchst schon wieder? Siehst ja, ich bin wieder am Damm. So, so. Nachher geht's dir wieder besser. Ja, ganz gut. Was ist mit dem Hochzeiter? Ah, der ist grad auf Bonn über seine Mutter abholen. So, seine Mutter kommt, aber sie muss das Geld aufweisen, gell? Da kommen sie schon daher. Na, dann machen wir gleich. Alles in Ordnung. Grüß Gott beinanner. Grüß Gott. Grüß Gott. So, Lele, da hören wir. Ja. Das ist mein Mütterle. Es freut mich. Schön, dass Sie gekommen sind. Sitzt euch nur her da. Also, nachher sind wir so frei. Gemütlich ist bei euch. Ja, ja, ja. Haben Sie lang fahren müssen? Nein, nein. Ich bin erst zum Mittag rum weggefahren. Möchten Sie nichts essen? Nein, ich mag jetzt durchaus gar nichts. Ich hab zum Mittag einen ganzen Hafen voll Spätzle gegessen. Ja, na ja, aber vielleicht wenigstens eine Kleinigkeit. Hey, hast du nicht gehört, dass sie nichts mag? Also, zwegen was mer da san, wissen mer, dann redden mer gleich drüber. Ja, ja, der Jakob und unser Madel, die san ja schon ein Herz und ein Sinn. Ja, ja, Mutterle, ich mag 's Mädle saumäßig gern. Ja, dann redden mer's gleich aus, was ausgeredt werden muss. Ja, ich bin schon einverstanden. Ja. Also, mei Fanny kriegt 250.000 Mark Heiratsgut. Und wenn die Mutter einmal stirbt, dann kriegt sie 80.000 Mark Muttergut. Na, it schlecht. Und ich geb meim Jakeble vorläufig 200.000 Mark mit in die Ehe. Und später kriegt er ja so alles. Ja, aber beim Notar muss schriftlich gemacht werden, gell? Freilich, freilich, gleich morgen. Ja. Aber erscht wollen mer e Sach anschauen. Man muss doch schließlich wissen, wo man neiheiratet. Keiner will Katz im Sack kaufen. Is it so? Noi, noi, Mitterle, zuerscht will ich dir mei Breidle zeigen. Noi, noi, Jakeble. Erscht schauen mer e Sach an. 's Mädle kommt nachher dran. Alles immer schön der Reihe nach. Also, Uschi, dann zeig ihr, was mer haben. Mir können uns schon sehen lassen. Is recht. Also kummt's mit, dann schauen mer e bissel rum. Da geht's in die Kich. Gehen mer gleich da durch in den Stall. Also, mir haben 40 Stück Viech, 28 Sei, alle Maschinen und über 50 Hähner. Das is jetzt viel. Ja, das gefällt mir. Auf die Weis bleibt's Geld beinand. So muss es sein. Aha, so, da bin ich wieder. Ja, und? Haben Sie jetzt mit Ihrer Frau schon gesprochen? Zwegen was? Zwegen was? Zwegen dem, was wir ausgemacht haben. Haben mir was ausgemacht? Da könnt ich mich jetzt gar nicht besinnen. Ach, so spekulieren Sie. Sie wollen auf einmal nicht mehr wissen, dass Sie mir die Fanny versprochen haben, wenn ich die bewussten Briefe verbrenne. Na, na, Herr Lehrer, da haben Sie mich falsch verstanden. Ist das vielleicht falsch zu verstehen, wenn Sie sagen, ich krieg die Fanny, wenn die ominösen Briefe verschwinden? Nein, das hab ich nicht gesagt. Ich hab bloß gesagt, wenn ich jetzt beispielsweise sagen tät, beispielsweise und sagen tät, aber gesagt hab ich's nicht. Wenn Sie die Briefe so voreilig verbrennen, da kann ich eh nichts dafür. Aus dem Loch pfeift der Wind. Ihr meint, ihr habt die Schlauheit mit dem Löffel gefressen. Aber wissen Sie, Hilger Moser, um mich reinzulegen, da müssen Sie ein bissel früher aufstehen. Wieso? Haben mir beispielsweise was schriftlich gemacht? Das ist gar nicht notwendig. Der Riedlechner und der Selbegg sind meine Zeugen. Ja, die leiden an Gedächtnisschwund. Jetzt passen Sie mal auf. Wenn Sie Ihr Versprechen nicht sofort einlösen, dann trage ich heute noch sämtliche Briefe von der Schwarzen Resi zum Pfarrer. Die verbrennten. Nix verbrennt. Ich hab die Briefe alle noch. Schauen Sie, da sind sie. Ich hab Ihnen nämlich von Anfang an nicht traut und drum hab ich die richtigen Briefe gar nicht verbrennt. Ja, was haben Sie nachher in den Herd reingeschmissen? Lauter leere Kuverts, die ich mir vorher beim Kramer gekauft hab. Leere Kuverts? Ja. Oh, das ist gemein. Herr Hilger Moser, es gibt noch Schlauere wie Sie. Und jetzt passen Sie auf. Ich geh jetzt in den Garten naus und wart, bis Sie die Geschichte mit der Fanny in Ordnung gebracht haben. Und dann winken Sie mir durchs Fenster. Winken? Jetzt ist 5:45. Wenn Sie mir bis um 6 noch nicht gewunken haben, dann wink ich am Herrn Pfarrer mit dene Brief da. Und ich, Hilger Moser, ich halt mein Versprechen, auch wenn nix Schriftliches ausgemacht ist. Beispielsweise. Ganz ein gerissener Kerl, der. Jetzt sitz ich sauber in der Missgrump. So, jetzt haben wir alles angeschaut. So, hat's euch gefallen? Ich muss sagen, es ist alles gut beieinander. Und ich will jetzt mei Breidle holen. Du willst sie doch endlich kennenlernen. Ja, holen Sie's nur. Ich glaub, sie ist droben in ihrer Kammer. Ich saus. Die Hauptsache ist, dass er glücklich wird, das Büble. Freilich. Na, wie ist es, wollen wir die Geschichte gleich schriftlich festmachen? Was tu ich bloß mit dem da draußen im Garten? Alter, so hör doch. Ja, schriftlich will sie's machen. Ah ja, ja. Wie viel haben Sie jetzt gesagt, dass der Bub in die Hand kriegt? 200.000 Mark. Ja, aber das ist ein bissel wenig, wenn man denkt, wie lang's noch dauern kann, bis er das andere Sach kriegt. Wieso? Ja, no, Sie schauen ja noch recht gut aus. So schnell stehen Sie nicht um. Und wer weiß, ob Sie nicht noch mal heiraten, nicht? Nein, das tu ich schon meim Büble it an. Ja, und wissen Sie, Frau Schwäble, Sie dürfen nicht vergessen, meine Fanny kriegt ja zu der Viertelmillion noch 80.000 Mark Muttergut. Ja, aber erst, wenn die Mutter vorher gestorben ist. Und so schaut's gar net aus. Oh, Mutterle, da bring ich dir dei Schwiegertöchterle. Schau se dir gut an. Is se net e herzlichliebs Mädele? Ja, das is ja gar net unser Madel. Das is ja en Riedlechner, das is. Was? Das is net eier Mädle? Na? Ja, aber Jackeble, was heißt denn das? Ja, du liebs Herrgöttle, da han ich mich ja am End in die Falsch verguckt. Reut's dich vielleicht gar? Nein, gewiss net. Ja, wie kannst denn du erlauben, der Fanny ihren Hochzeiter wegzuschnappen? Fanny will ihn ja gar net haben. Und mir gefällt er. Ach, was weißt denn du? Mach, dass du rauskommst, du falsches Luder. Also, dann komm, Jakob. Na, der bleibt da. Nein, nein, so einfach is die Geschicht da net, wie Sie meinen. Der Jackeble soll entscheiden, was für eine er haben will. Das is schon entschieden. Die da wird mei Weib. Und koi andere. Gut, dann bleibst bei derer. Ach, so reden Sie jetzt. Und der steht da und sagt nix, mach halt das Mei auf. Machst es ja du die ganze Zeit weit genug auf. Also, nix für ungut. Wir müssen jetzt zum Mädle seine richtige Eltern. Ist das Ihr letztes Wort? Jetzt lass einmal gut sein. Der Bürgermeister von Scheibling braucht nicht betteln, dass jemand seine Tochter nimmt. Für die ihrige wär mir mei Jackeble alleweil noch zu gut. Ui, schau sie net an. Die schwäbische Beißzange. Was sich die auch für en Gispi von em Buam einbilden tät. Ja, es is na grad gut, dass mir die Augen noch zur richtigen Zeit aufgegangen sind. Da hätten wir ja in eine nette Gesellschaft neigeheirat. Kommet, Kinderle, mir ganget. Mir haben da nix mehr zum Suchen bei so wüste Leit. Unverschämtheit. Was hat der gesagt? Wüste Leit? Du bist ein wüster Drache! Schäfliflisser! So, die werden wir los. Reg dich nicht auf, Uschi. Ach Gott, da sollt ich mich nicht aufregen. Ganz Scheibling weiß, dass die Fanny einen Hochzeiter hat. Wenn's jetzt rausstellt, dass sie der giert hat und ein anderer heirat, sind mir die Blamierten. Ja, nun, müssen wir jetzt schnell nach einem anderen schauen, nicht? Ja. Wenn ich jetzt geschwind einen anderen bei der Hand hätt, wer's auch, wer's mag, ich gäb ihm die Fanny. Ich gäb sie ihm auf der Stell. Bloß damit die Schwälble sehen, dass mir nicht auf der Brennsuppen dahergeschwommen sind. Ist das dein Ernst? Jawohl. Ja, einen Hochzeiter kannst du haben. Gleich auf der Stell. Wer is? Der Lehrer. Der hint und vorn nix hat. Sag das nicht. Einen schwarzen Anzug hat er schon an. Und eine gescheite Krawatte leih ich ihm noch. Dass du jetzt auf einmal so für en Lehrer bist. Ja, ich mein ja bloß wegen der Blamage, nicht? Ich hör dich schon geh. Ich mein immer, du möchtest auf die Weis zwei Fliegen auf einmal erschlagen, hä? Also das mit die Fliegen versteh ich jetzt nicht. Nee. Aber ich. Hättst schon ein bissel mehr Vertrauen zu mir haben können, Simon. Ich bin jetzt lang genug mit dir verheiratet, dass ich dich durch und durch kenn. Ah, du, ich lass dich schon nicht im Stich, die. Von mir aus, wenn's nicht anders geht, die Fanny soll ihren Lehrer haben. Dann is uns alle geholfen. Ihr, mir und besonders dir. Ja, Alter. Ich kenn dich ja gleich gar nicht mehr. Und ich kenn dich zu gut. Ja, was tust denn da? Ja, en Rauch ein bissel zum Fenster raus. Winkst em, wart er schon draußen. Ja, du hast das haben wollen. Wer, ich? Ja, immer du. Ich hab ja nichts zu reden beim Madel. Eine gute Ausrede ist 10 Taler wert. Fanny, komm runter. Na, Hilgermoser? Wie stehen die Aktien? Ja, nicht schlecht für Sie. Sie haben zwar nichts, aber das haben Sie sicher. Und drum sollen Sie auch die Fanny haben. Vater Jesus, na. Jetzt auf einmal? Ja, die Mutter hat's ja so haben wollen. Ja, Mutter, ich kenn dich ja gleich gar nicht mehr. Ja, das muss in der Familie liegen. Der Vater kennt mich auch nimmer. Mei, schaut's noch. Ganz runtergekommen is er. Was glaubst, was ich mitgemacht hab, bis ich auf den Lehrer gekommen bin? Und ich erst. 1500 Mark hab ich zahlt für en Bräutigam. Derweil hätt ich den da ganz umsonst gekriegt. So, aber jetzt geschwind in die Küch, dass wir ein gescheites Verlobungsessen kriegen. Komm, jetzt wird nix geschmust, geh mit und hilf mir. Nur der Not keinen Schwung lassen. Keine Weile mehr. Also, ich hab mein Versprechen gehalten. Jetzt raus mit dene Brief. Da. Ja, was is denn des? Des sin ja wieder bloß lauter leere Kuverter. Na ja, die sin mir vorhin übrig geblieben. Ja, grüß Gott, Herr Pfarrer. Was verschafft uns die Ehr? Tja, hat Ihnen unser Lehrer noch nichts angedeutet? Angedeutet? Na, bezüglich der ominösen Briefe, mein ich. Ach, wegen dene Brief. Die hab ich jetzt ganz vergessen. Die sind bereits in meinen Händen. Na. Ja. Aber ich bin nach reiflicher Überlegung zu der Ansicht gekommen, dass... Dass? Dass mich ihr Inhalt eigentlich gar nichts angeht. Ja, des sag ich aa. Na ja, man kann wohl annehmen, dass es sich um Christenmenschen handelt, die Reue und guten Vorsatz getätigt haben. Ja, bestimmt, Herr Pfarrer, so ist's, ja. Ich habe mich daher entschlossen, dieses Päckchen Briefe ungeöffnet und ungelesen dem Gemeindeoberhaupt zu überreichen. Ja, danke schön, Herr Pfarrer. Es ist aber wirklich nett von Ihnen. Nein, das ist edel von Ihnen. Ja, wenn ich mich recht entsinne, so lautete doch Ihr letzter Antrag, dieses Päckchen Briefe ungelesen zu verbrennen, ne? Bloß wegen der Gemeindewahl. Nun ja, ich stimme Ihnen ja zu. Ja, da müssen wir halt noch mal zum Küchenherd, Schwiegerpapa. Das machen wir später. Später mit Genuss. Was hör ich da, Schwiegerpapa? Na ja, das Madel hat sich halt einen Studierten eingebildet. Aha, ja, dann gratulier ich. Ja, danke schön, Herr Pfarrer. Ja, wir feiern jetzt gleich Verlobung. Darf ich Sie zum Essen einladen, Herr Pfarrer? Es ist gleich soweit. Ja, gern. Das heißt, meiner Haushälterin möchte ich vorher noch Bescheid sagen, damit sie nicht umsonst auf mich wartet. Ja, das Fräulein Cordula hab ich grad vorhin mit der Bäuerin im Hof draußen gesehen. Sie war anscheinend grad dabei, einen lebenden Entenbraten für den Sonntag einzuhandeln. Martin, geh gleich mit dem Herrn Pfarrer naus. Vielleicht ist Fräulein Cordula noch da. Bitte schön, Herr Pfarrer. Ich freu mich. Ja. Na, Gott sei Dank, jetzt ist alles aus der Welt geschafft. Na, der Herr Pfarrer ist schon ein Prachtkerl. Sonst hätt er die Briefe alle gelesen. Also ich hätt bestimmt neigeschaut. Ich bestimmt. Wir sind lieber selber noch mal hergekommen. Ja, wie is denn jetzt mit dem Burm? Ja, also, da muss ich schon mit Blindheit geschlagen gewesen sein, dass ich den schwäbischen Jakob für unseren 20-jährigen Burm angeschaut hab. So, der is net? Nein. Ja, wo steckt denn da unser? Nirgends. Die schwarze Resi hat gar keinen Burm gehabt. Ja, is unser Bur a Madel? Nein, die schwarze Resi hat überhaupt kein Kind gehabt. Was? Was? Und wir haben 20 Jahre lang Alimente gezahlt. Jedes Monat 80 Mark. Und ich 100. Und ich 120. Wisst's, was wir sind? Nein. Die drei größten Rimpviecher von Scheibling und Umgebung.